Assalamualaikum, kembali lagi di video reaction saya kali ini guys, oke? Mudah-mudahan semuanya sehat selalu. Nah, kali ini saya mau tengok video tentang ini ya. Pakar etnis Malaysia kagum 1.500 suku di Indonesia dapat disatukan dengan hanya satu bahasa, yaitu bahasa Indonesia. So, jangan lama-lama lagi, mari sama-sama tengok video ini. Let's go! Dari kelompok pribumi itu saja kan 1.500 suku itu dapat disatukan. Mayo kan suku di Indonesia ramai. Halo sahabat, halo Indonesia. Bagi bangsa Indonesia, Pancasila merupakan suatu nilai yang memberikan dasar-dasar yang bersifat fundamental dan universal, baik dalam hidup bermasyarakat, berbangsa, dan bernegara. Dengan begitu, Pancasila dijadikan pedoman pada generasi muda untuk tetap menjalankan dan mengamalkan nilai-nilai Pancasila. Di Indonesia, nilai Pancasila sudah diperkenalkan dan wajib diterapkan sejak usia masa sekolah. Terdapat 6 karakter dalam profil pelajar Pancasila, yaitu beriman dan bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa, dan berakhlak mulia, berkebinekaan global, bergotong royong, kreatif, bernalar kritis dan mandiri. Namun berbeda dari narasi yang diungkapkan oleh pakar bahasa Malaysia yakni Prof. Dr. Teo Koseong berikut yang mengatakan bahwa, rukun negara yang dimiliki Malaysia hanya sekedar simbolis saja. Mari kita simak cuplikannya. Itulah istilah yang digunakan pakai dalam perlembagaan persekutuan kita. Apabila kita sebut tentang bahasa kebangsaan kita, namanya ialah bahasa Melayu. Itu pada perkara 152. Perlembagaan Persekutuan. Bahasa Melayu adalah bahasa negara kita, berperanan sebagai bahasa kebangsaan dan juga bahasa rasmi. Istilah bahasa Malaysia ini datang kemudian sebagai satu cara untuk mempertingkatkan perpaduan. Dan kita pinjam dari Indonesia. Indonesia mengambil bahasa Melayu, mengangkat bahasa Melayu sebagai bahasa negara, dengan memberi nama nasional bahasa Indonesia. Dan kita dapat lihat cara itu berjaya sekali. Rakyat Indonesia begitu teruja dengan bahasa negara mereka, nama nasional bahasa Indonesia, dan mampulah dengan nama itu rakyat Indonesia yang dari kelompok pribumi itu saja kan 1.500 suku itu dapat disatupadukan. Jadi kita fikir itu caranya. Maka selepas urusan kaum 13 Mei, kita memberi nama bahasa Melayu itu bahasa Malaysia. Tetapi kita tidak ada ubah dari segi perlembagaan. Maknanya nama itu kita angkat untuk tujuan sosiopolitik sajalah. Untuk menjadi wadah yang kononnya lebih mesra lah kepada yang bukan Melayu, untuk mendakap bahasa Melayu itu sebagai bahasa negara mereka bangga. Tapi sayangnya dengan nama sedemikian kan, makna nama nasional lah bahasa Malaysia itu, penerimaannya pun tak seberapa lah. Maknanya ialah kalau waktu tu kita tanya orang bukan Melayu, pemimpin Cina dan sebagainya, mereka mengalu-alukan penamaan itu. Baguslah, ini bahasa kita semualah rakyat Malaysia. Dan sepatutnya nama bahasa Malaysia itu boleh mempertingkatkan kebanggaan terhadap bahasa Melayu itulah. Tetapi sayangnya dia tinggal nama sajalah. Dari segi perundangan negara, tidak ada pun istilah bahasa Malaysia itu digunakan pakai. Dan dari segi sosio budaya pun, fitrah di mana-mana pun, bahasa itu diberi nama dengan mengambil nama kelompok bangsa itu yang menuturnya sebagai bahasa ibunya. Bahasa Jepun, bukan bahasa negara Jepun, bahasa orang Jepun. Kan? Walaupun kita kata bahasa Indonesia itu, kalau dalam bahasa Inggeris, dia tak panggil Indonesia language, Indonesian. Bila ada Indonesian itu orang lah. Dan kalau kita guna bahasa Malaysia, nama Inggerisnya Malaysian, bukan Malaysia language. Contoh bahasa Inggeris kan, dituturkan di Australia, dia tak bagi pun nama bahasa Australia kan, bahasa kelompok asal-usul di Inggeris. Bahasa Inggeris dituturkan di Kanada, bukan bahasa Kanada, bahasa Inggeris.
Dia mula di England kan, orang Inggris. Pergi ke Amerika pun English juga. Dia American English lah. Dia lain pada British English. Jadi kita banyak benda kita gagal. Maknanya kita mengambil rukun negara kita pun dari Indonesia juga, iaitu Pancasila mereka kan. Dan Pancasila di sana begitu berjaya. Kita di sini tak berjaya. Berjaya pada tahap awal saja. Ingat 5 prinsip itu. Tahap ingat saja. Hafal saja. Sepatutnya kerajaan kita langkah daripada hafal ingat itu kepada faham. Kita harus memahamkan rakyat, anak-anak di sekolah itu tentang makna setiap prinsip itu, rukun negara sebagai keseluruhannya, dan sekarang diangkat 5 cita-cita negara itu. Lepas faham, kita nak angkat nilai amal. Jadi kita berhenti pada tahap hafal dan ingat. Yang itu kita handalkan. Hafal 5 prinsip dari sekolah rendah sampai tua pun masih ingat lagi. Jadi entahlah, di Malaysia ni banyak perkara yang baik tetapi tak ke mana sebab kita lemah dari segi pelaksanaan. Kita hangat-hangat mula-mula memang kita hebat. Lepas itu kita tersasar. Begitulah realita bahasa Melayu di Malaysia. Oke guys, jadilah dia videonya ini dan memanglah kalau kita lihat gitu kan, kejayaan bahasa Indonesia sekarang pun memang sudah sampai ke peringkat internasional, sudah dengan banyaknya sudah gitu kan orang-orang luar negeri gitu yang belajar bahasa Indonesia. Jadi memang sangat sukses gitu kan, bahasa Indonesia itu berkembang pesat, dan ya memang sangat mengagumkan lah gitu. Walaupun kepelbagaian banyaknya gitu, ramainya suku di Indonesia, ramainya kepelbagaian dia punya masyarakatnya itu, tapi dapat bersatu dalam satu bahasa, yaitu bahasa Indonesia gitu ya. Kita ambil contoh lah seperti Tionghoa Indonesia gitu ya. Kalau dengar ya Tionghoa Indonesia bercakap tuh memang tiada slangnya gitu. Memang betul-betul fasih bahasa Indonesia. Saya mula-mula dengar gitu kan Tionghoa Indonesia tuh bercakap, berbicara dalam bahasa Indonesia tuh memang sangat terkejut gitu kan, sebab tiada slangnya langsung, betul-betul fasih berbahasa Indonesia. Jadi memang itu luar biasanya gitu ya, penyatuan dalam bahasa Indonesia sendiri dalam kalangan masyarakat Indonesia lah gitu ya. Sangat mengagumkan. So, terima kasih banyak sebab kamu sudah menonton video ini. Jangan lupa macam biasa untuk support channel saya dengan subscribe, like video ini, dan jangan lupa untuk komen juga, oke? Terima kasih banyak dan kita jumpa lagi di video seterusnya. Assalamualaikum.